Shalom. Huriani Tuhata, tapasonang marohata, dinalahu marsaur hitarap dohot Tuhata di parminggota di Manungguton, ima di minggu Misericordias Domini tanggal 1 Mei tahun 2022. Tapasada ma roha dohot pikirata, tapukama parminggoton marhite deuria nomor 3 ayat 1 dohot ayat 3. Puji jauh balik tendiku, puji bana debatami, takkan sesudah dope naik puji Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tungo palangi dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, mar hite-hite hatani Jehovah do majadi akal langit. Marolopolop mahamu alia kapartikor, mangasahot Jehovah, taluk do marede akan ujur maroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauleate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanuman nami, asa marpakiriman na mangulu hami ala ni haheheomi. Dak pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di paucat hodo hami sian hahulomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangaloi ho ari-ari, pasang poko di bagasan hapor siaun na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Hudul mahamu. Anggo di dongani
patik ni debata dihita di bagasan mingguon, ima patik na nasapului, patik parjolo, rodi saat patik pasapuluhon, sono mahatana, takas mata paihutihut, patik parjolo, audo jahuba di Batam, ninna di Batata, dan jadi marakup au bainomu di Batam, patik paduahon, dan jadi ganomu, jaradang jadi sumanomu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tuangon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotungga bici sobaon manang sioloan, patik patuluhon, dan jadi dohonon guarni di Bata, yang gosoture dalanna, ayhona uhum na dusugut, akan marsineang di guarna, patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari maulahamu nasa silomu, alay anggo ari papituhoni, ari paradiana ni jahuba di Batam dui, dan jadi homangula anggo dinasaderi, manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahammu, ro di pangisini hutani halak pe nama mangibati hutam. Ai di naonom ari do ditopa di Bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahed na di pasu-pasu di Bata jahuba, ari pada dianai jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasangopummu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu di tano na nileho ni jahuba di Batam di ho. Patik paunopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakop, patik pawaluhon, unako manakon, patik pasiahon, unang hoolo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ido sahatna, atong rap mangidogugu hita sia Tuhan di Bata, ali Tuhan di Bata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Suara ditandini Tuhatai, cucu dilausi ditulakui, sai tanda ciamu bau maruhan, dapotong Tuhanmu sisi dosa. Marunduk ni roh topoti sude, pambain buna torba cikilmu sude, pasatu Yesus sandok dirimi, saitong pasungguhon pakukup naik. Tato potima dosa tanagudangi tu adopan di debata, tapau dukbe marohata, martangyang mahita. Ale Tuhan di Bata nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk niroha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni, saya sama sudi dosa nami, dan adong nahu pangasau kami dukon asi niroham, hati goran nabi natupani anak mudo nahu pangasau kami tujulung. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Para siroha jala padengga basa do Jahuba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibalosto tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahuba dia kana maka biari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kudul mahamu.
Tuhan Yesus berhasil Dia nalilunai luai tanda Tuhan berhasil Epistel dihita di bagasan mingguan, ima nasongon patu joloni jamita dihita, nenet dui sian pangukapon bidu 5, mamuka sian ayat 10 sada rodi ayat 10 opat. Marsika sori mahita majahahon. Dungi mamereng maau, gabehu begema songon suara nitorok suru-suruan humaliang bangsai, nang suara niaka parngului, dohot akka situai, ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Mar suara nagogo nasida mandok, natama do biru-biru naung tarbunui, manjalo hagogon, dohot hamoraon, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Gabe hubegema suara ninasa na tinopa aka na di banua gijang, di tano, ditorong di tano ro dina di laut, tung saluhutna di bagasan akai madok, puji-pujian dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot hagogoon, ro di saliling-liling nama di ibana nahudul di habangsa, dohot di biru-birui. Jadi didok naopat pangului ima, amen. Laos manukap maaka situai huhut marsomba. Ido sahatna, martua do natumangihon hata ni debata, jalan naupeoksa, amen.
Sangap dicoba nasun timbuli bagani ulung na dang tarasami dilehon anak na nasasadai manubusi tajoma pardosai puji mo di bata oleh manusia lasroham sumpah di bata dapoton Jehovah nasun timbuli marhiti anakna Tuhan Yesus bagasi tutup pambain mini bata tung suhatan ulung niroham tujuh mapardosa asidoroham diungkap hodalan lautu banuam puji mo di bata oleh manusia lasroham sumpah di bata dapoton Jehovah nasun timbuli marhiti anakna Tuhan Yesus Taha tidak koma haporsiautai songon na hina tindako ni dong atas haporsiaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na satu dosan na tumo palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorak suabubuhan ido tuata na tumawon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu balutoru dong ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo laho hudul tu siamu ni derbata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia dohot di hasisan ni dosa dohot di hatain na mandok mulak mangulu sogot daging halak naung mate dohot di hangluan na sora suda amin hudul mahamu. Selamat hari Minggu mari kita salutna. Selamat hari Minggu. Damang dainang nang kita salutna na mengikuti parmingguan di bagai sadarion. Uja hokai matikting na masa di minggu ta sadarion. Ima di minggu Misericordias Domini tanggal 1 Mei 2022. Namar lapatan. Bok asini rohani Jehovah do tanoon. Tikting na parjulu libur kegiatan hari raya lebaran hobar tu hari raya lebaran siat tanggal 2 sahatu tanggal 4 Mei 2022 masohot aka ulaun pelayanan administrasi sermon Lydia pertanggungan Banjar dohot sermon lansia dapat 2 hon ruasna dabba mulai sadarion minggu tanggal 1 Mei 2022 nunga di jalo gabe ruas ni huriata ima keluarga saya stampu bolon Leni Maria Deborah Boru Pakpahan
Maringanan di Jalan Johari Raya nomor 10 RT Tolu RW 10 Kebayoran Lama Jakarta Selatan masuk Banjar Kampung Perigi nomor NPJ 1973. Dapat duahon mulai sadarion Minggu tanggal 1 Mei 2022 nunggaga beruasta keluarga Yoko Hugos Yanipar STMT dot inang Dr. Yohana Roy Ito Borusiombing Maringanan di Jalan Raya Ceger Gang Haji Mansur RT Onom RW Sada nomor 108 Jurang Mangu Timur Pondok Aren Tangerang masuk Banjar Jurang Mangu Pondok Aren nomor NPJ 1879 upang itu hamima di ruasna baru asa jongjong dengan mau lihat ya udul mau dapat teluhun namoding nah di hari Rabu tanggal 27 April 2022 nunga marujung ngolu inata rumodang Epi Mariana Borusilain marumur ono 17 tahun nahi nabaluhon ni ina amata Dr. Andus Congbur dana merpaung nahinan manadikon tulu halak enak penasida sada dang barhasa hotat dobe Maringanan di Jalan Taman Lebak Bulus Onom Yei Onom Pasar Jumat Jakarta Selatan Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus ditaruh tu dia di hari Jumat tanggal 20 April 2022 di TPU Petamburan Jakarta Pusat atong tayong maman yang yakon sude keluarga nating ninggal honi inatai asa tumi butarapul rohana sida napa paton nomor bagas naing majalo pasu-pasu perbagasem ma Jakob Joga Muda Siahan ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama Maringana Jalan Rotella Opat nomor 10 Perumahan Pertamina Pondok Ranji Ciputat anaknya mata Pendeta Wilson Karimula Siahaan STH Tubuh Ninata Rusmian Pelegia Boru Tambunan Dot Orana Yuniska Angelika Boru Sihotang Ruasi HKBP Banjarmasin Resort Banjarmasin Kalimantan Selatan Maringanan di Jalan Sutoyo nomor 250 Tolu Banjarmasin Kalimantan Selatan Boru Niamata Jawanten Sihotang Tubuh Inata Magdalena Boru Pangaribuan Pamas-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 di HKBP Kebayoran Lama pukul 8.30 Manogot. Saya di pas-pasu tuat nama dongatan anaing majalo pamas-masuani. Napa limahon Ketua Tahun Kesehatan 2022 sesuai hasil sermon perhalado di hari Rabu tanggal 27 April 2022 tu kegiatan tahun kesehatan ulang tahun Gerejata Pesta Kotilon HKBP Resort Kebayoran Lama Ima Amang Situaha Sianipar SE tuat nama masuk-masuk napanopon turnamen Naposo HKBP Naposo bulung ni huriata naing patupahon turnamen e-sport Mobile Legend di tanggal 7 Dohot tanggal 14 Mei 2022 secara online Dohot di tanggal 21 Mei 2022 secara offline di Sopo Praja turnamen terbuka dusude turemaja Dohot Naposo bulung ni huriata tuak kaisen anaing Dohot berminat boy menghubungi panitia manang kontak person Esther Simorangkir nomor telepon 057 itu 420 4770 Dot Alfredo Tambunan di nomor telepon 022 sada 430 sia onom sada 5 so lima usaha kami tikting nama sa di mingguta nasa minggon tuhat tama nama donganita saluna oras
jadi usowan di baina porsuki tutuhan di aluhon nani arsakon mi ibana si partoki setiap tangan mi ture panugi hona dina porsiai. Dameni di bata na sumurung, sian saluhut na roha. Ima mangaramoti yate-yate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Priani Tuhata, namarpungu di bagasan Tikion, ditongani bagas joro ni debata, songoni nang ditongani bagas tabi, nama dohoti parmingguon di Manugoton. Barita nauli na sahatu hita, di minggu sadarion, ima minggu misericordias domini. Nienet do sian pesalmen opat, mamuka sian ayat 2, sahat rodi ayat sia. Songonomma didok disi, takas ma tapayut ihut. Saya lusi maahu, ale debatani hati goraku, ia hujauho, jala palubang au, jupa hagogotan, asima roham diau, jala tangihon ma tangiaki. Ia hamu pinopar ni jolma, sadia lelengondo lea rohamu, di hasahalauki, sadia lelengondo haholongan ni rohamuna na sohasea, jala diorong muna gabus. Unang so botohamu, marhasurungan do di bahen jahuba akka hasianna. Matua di tangihon jahuba do, molo hujau ibana. Holsoho kamuhian ma, asa unang dapotan dosa. Marhusari marohamuna, dung rodi podoman hamu, asa sonang hamu. Peleho kamu maha pelean hati goran, jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Lando akan amadok, tung ise ma manupakon nadinggan tu hita, alai ale Jahoba, sai pasodakon matuhami, sodang ni bohim. Gumodang dolas ni rohaku di lehoko, sian dinasida di hamama sanigotilon, eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang doau, hupapeak huhut mamiternok, ai sasadahodo ale Jahoba, pasonang au maringanan. Ido sahat ni turpukta. Adong sadadak danak,
marumur hira-hira 4 tahun. Naserap modom dope dohot inongna. Sasitongna mabiar do ibana tunaholom. Holan mate lampu pitor mabiar do. Buama danak 4 tahun ate amang dohot inang. Alay dang pola di do ibana itu inongna. Nang pedi boto ibana do ikon pamateon ni inong naido lampu molomodom nasida. Alay ia dung mitop lampu dibilut parpodoman nasidai. Saya dibereng ibana do sodang ni bulan. Sian suhi-suhi ni jedela ni biluti. Jala saya disukun ibana do tu inongna. Lampu ni Tuhani doi. Ninna martudu-tudu tu sodang ni bulani. Dia lusi inong naima ibana didok do ido. Alailas didok dak danaki mamuse. Ay nanang modom do Tuhani. Jalalaos naing paitoponon nama ima lampui ni nama dok bulani. Alay dia lusi inong naima muse ibana dak ya modom Tuhani. Ubege halus ni inong nai gabero mahata ni dak danaki. Molo sumudum do Tuhani nang pemate lampuon dang mabiyarau ninna ibana. Pos ni ruha di pangaramotion ni Tuhani manipat sabor nginin ala sumudum Tuhani. Mabahendak danaki boy tarnep-nep modom. Hurian itu hata napungu di bagasan tikion. Pos ni roha si songonido nabui jupak kita marhite tangiang ni Raja Daud di bagasan turpukon. Pos ni roha di pangaramotion ni debata mabahen ibana talupa peak pamatangna uhud mamitornok. Tabos itu tuh dihilala Raja Daud. Alasonang pakilalaanna. Jaladame rohana. Jala mamitor nok ibana. Dina di papeak ibana dagingna di podoman. Molo taida do sonari amang dohot inang. Ay gudeng jolma nasubui mamiternok si malolong na peak di podoman. Terlumubi molo adong akan narudut si pikiran na. Terlumubi mungkin adong akahamaolon parukilon naniadupan ni ibana. Saya marpikiri ma rohana
marhusari pikiranna tusan gawe dang boy modum jut marohana jala marukil situtu huhut gabe moi mangurui hahi pasanna ay mulu subuh hita mudum amang do inang hahi pasot tapi terganggu do kan jadi holo boy hamu mudum apalagi akalacia ya hamu lete hono muna doi ya kan apalagi ngamol hamu mudum kan modem jam 8 non, dungo jam 10. Kan? Modem tokin na jam 10 dungo mo sa jam 3. Dungi dang terpodom be. Marhusari rohana. Marhusari pikiranna. Jalaw nang siguro hatta mamereng dongat tanarengis modum. Mulu subuhi hamu modum at tangunang oray hamu na modum. E natabuak ko modum, ibe subuhi modum ninna, didungoy dongan na modum. Gabi muru iba na, tuna modumi. Iba na doon na sa tarpodum, dongan na digugay. Ala ni ido nakanin, di bagasan turpukon, luar biasa amang dohot inang nokdo si malolong ni parpesalmen Raja Daud di bagasan turpukon tabu si tutu di hilala ibana. Pasabuy nok si malolong na amang do inang. Naswadong do si pikiran ni ibana. Saliling mangulu colma marpikir dua te. Naswadong do parukilon dia dopi ibana. HP mulut teida di ayat 2 itu rob. Parukilon dia dopi ibana. Iduan naro ibana jojo martangi yang tu debata. Saya lusi maau ale debata. Ni hati gorakku. Iya hujoho. Celapa lubang au. Jupa hagogotan. Asiroham diau. Jala tangihon ma. Tangiyaki. Adong do parukilon na. Adong do si taonon na. Bahkan molotaida dia itu lumuse. Didok di bagasan turpuki amang dohot inang. Ia hamu pinopar ni jolma sadia lele ngondo learo hamu dihasa halahoki sadia lele ngondo haholongan ni rohamuna naso hasea jala di oron muna gabus. Lapatan na amang dohot inang. Los jongjong do musu manang jolma naso makalomohon ibana napatupa akan naso patut di ibana. Fitnah. Sedulului akahatagabus. Maka tidakon barita naso denggan, barita naso sitong taringot tusi Daud parpesalmen di bagasan turpukon. Coba maju tabayak ko namang do inang. Mulut tebegira dihatai jol mahita dan terpudum bekan. Ayu begi berita. Sosongonon taringot tuho ina dong atta. Ya, apalagi ngaborngin di pabuai. Bato ngaborngin yang merlujung do hita lau manuruyate. Kang terpodom. Apalagi itu berita tidak benar. Alai disunahkanin takas do
saluhut akan masa di bagasan ngolunai, di patorang di bagasan turpukon, di sudi akan masai boy do ibana nok, bahkan di dok dia siai sonang doau. Upape aku hut mamitor nok, aisa sada hudo ale jahoba pasonang au maringanan. Sonang doau. Basa boy sinok si malolong na nang piragam parukilon di adopi ibana. Nasoparduli do ibana di sitaw non nay. Nasoparduli do ibana di parukilon nay. Songo dia do ibana mangadopi amang dohot inang. Jala odo na di pabuana di hita. Odo parsiajaran na macay arga na pinasahat ni barita na uli tuhita di bagasan turpukon. Jala jauh-jauh tuhita na pungudison. Imana parjulo na yung suara honon na totong marhaposan tutuhani. Dihapor siya ipapesamin do Tuhanido hati goranna. Tuhanido hati goranna. Ido saya di pajonok ibana dirina tu debata. Ido saya di pasomal-somal ibana dirina. Marparsaoran dohot debata. Songon namangani amang do inang. Alanung somal mangan. Molo somangan. Maledo kan? Deido. Jangankan dan mangan. Molo sosomal hita mengalang roti. Somal na ikon idahan. Dang tolak tay. Alang somal. Kita makan nasi. Sungunido ngulu ni parpesal meni di pasomal-somal ibana do parsauran na dohot debata marhite harsuon parsauran na di ngulu siganupari dohot debata. Jala ido o jahanna amang dohot inang disudia ka parsorion naina kanin. Di hati dakon ibana do, dialusi debata do ibana, di bagasan tangiang nai. Songo dia pe persoalan ningolu, na niadupan ni parpesal mini, boy do sonang rohana, jaladame ngoluna, ala aha, ala debata do pangalualuanna, ala debata do haposan ni rohana, natuk paluahon ibana, natuk palubakon pakilalaanna, jalan natuk mangalehon kelegaan sian sudi hagogotan nai. Hurian itu hatta na pungu di bagasan tikion. Cupang doha sonangan dohot dami ni roha dinguluta molo sa jonok. Jala marhaposan hita tutuhani. Asadada diarta. Ya, manang gabi jaminan di hasunangan dohot dami ni rohatta. Justru si patah adong dohalak lam martaba-taba sinadongan na alai laus ido mabain tabasu sanguluna. Holan pajaga-jaga dohot mamikiri sinadongan nai. Sotong rowan non parjahat mabuaton. Egaru akai nak talau tu pesta kaninang. Molo dipakai hamu permata munai. Berlian munai. Ate ipakai hamu satu set. Isi kerabuna, isi golak galungna, isi golangna, isi cicinna. Buhado pakai lalammu nama makke. Ada kebanggaan, ale dong kekhawatiran. Saya mau main nih. Isi do penay. Dengi, semau sinna tangan non. Isi do penay, sotong debu.
Susah ibana lani. Dan sonang pakilalaan na. Manortor ibana, tong dosa di jama ibana. Atarin na buti. So tung badaya buti kina manortor raon na rohana. Langsung onido nang sebalik na amang dohot inang torop dodang boy sinok ima rohana alanya dakolan alanyarta alay tongdo holan alani pogos pe ya holan tu pogos nai rohana jadi mola adong na morajong adong do na pogos jong tong patu do HP di do Jesusi. Ya di siartam. Di sido roham nina kan. Di Matius Sonomi ayat 20 sadai. Jadi siartam di sido roham. Bamolo di Holandi hasiangan odo. Terajumi arta di ngoluta. Rohat tapi di sido. Rohat tapi di portibiondo. Ima portibi arta naolo salpui. Asaido di paingot di bagasan turpukon amang dohot inang. Unang tuaka artana di portibion, unang tuaka siado ngatai, unang tuaka hahurangatai, hapogosotai, bahkan unang saya tapi kiri di podomata, marsura-sura akana sodenggan tuaka dongata, ido naking di dok di ayat 5 amang dohot inang. Holsoh kamu masian holsohon hamuhian ma asa unang dapotan dosa marhusari marohamuna dung rodi podoman hamu asa sonang hamu unang sayak kana sudenggan tasakapi unang sayak kana sudenggan tapi kiri ditikinalahu modomihi tah molohido tapi kiri amang dohot inang dang sonak kita mudum. Asa ido dipahingot di bagasan turpukon amang dohot inang. Ikon marhaposan tu debatado hita, ido mabahin hita gabeboy marhasonangan, jala marhadameon. Masalah ketenangan dan kedamaian hidup bukan terletak pada ada tidaknya masalah. Atau bukan terletak pada jumlah harta yang kita miliki. Tidak terletak pada empuknya kasur tempat kita beristirahat. Nang pedong iklan harga bantalon besahat sampai 5 juta. Manang na terbuat sian buluang sampai nete. Holan tipapea si majujung na disipit ternok nina. Wado bae non si malolong, molo marhusari roha do pikiran ate la argape spring beti la argape batali. Dang adongi. Dang disiletakna. Alai marhapos aku tutuhani pasahat dirim tutuhani di dalam segala pergumulan kita bukan berarti parpesal mendang menghadapi pergumulan alai kunci ni ibana. Marhaposan tujahubado ibana ido topik ni minggu tadi son percayalah kepada Tuhan marhaposan tujahubado akka naporseai dang artana di portibion dang dia kasakap-sakap na dipikiri ima pikirat tahun alai marhaposan tujahubama karena Tuhan sudah merancang hidup kita sedemikian rupa dan sedemikian indah di dalam hidup kita. Jalan apa duahon amang dohot inang tahanguluhon maasini rohani debata. Idogwar ni minggu tasadarion misericordias domini gok asini rohani jahuba do tanoon. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Dikutip sian Pesalmen 30 ayat 5b. Misericordias domini. Tibuan yang mabay pahup guar ni pahup puhamu.
Paceuli guaria tenang. Misericordias Domini. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Tahanguluhon mah. Asini rohani debata. Atong molo diduk nakanin gok asini rohani Jehovah do tanoon suku-sukun. Molo gok asini rohani Jehovah do tanoon inang padita ay buasa madong parukilon. Adong parsahiton. Masa akaporang songon Ukraina iya te. Buasa masa COVID selama 2 tahun non. Buasa maikon adong hamatean. Buasa maikon adong parjahat. Madegay ngolu ni colma. Taingot amang dod inang. Dilehon debatado mata niari. Dohot udan tuaka parjahat. Dohot tuaka nabur juroha. Dang maribar. Alai di dia do perbedaan na amang dohot inang. Asini rohani debata na pinasahat na tuaka parjahati marisuang doi. Itu akan sia-sia baginya. Alai tuaka naburju roha di debata merlapatan do di ibana. Asini rohani debata mabain ibana mangulu. Jala magudang ibana. Di hapor siyaon nai. Ido na taida di hati dakon para pesalmen di bagasan turpukon na king amang dohot inang. Di ayat opati di do ibana. Luar biasa di hati dakon ibana. Hasian ni debata ibana. Unang sobotohamu marhasurungan do di bahen Jahoba akka hasianna. Matua di tangihon Jehovah do molo hujau ibana. Imasi ni roha ni debata tuaka na burju roha di debata. Di baik kita anak hasian na bang do inang. Tabunai molo gabi anak hasian ni debata hitate. Adong do bahasa Indonesia ni hasian. Dang pas. Hasian. Jadi memang bahasa Batak itu luar biasa. Hasian sedakata doi. Dang terkasih. Dia satu kata hasian. Dang adong. Ulului di bahasa Indonesia tidak ada hasian. Alai bahasa Batak dipakai hasian ni debatahita. Sungudi do hasian namang dohot inang. Sumurung holong na tuhita. Sumurung pabahenan na tuhita. Adong do tehan hasian mu amang do inang? Jujur jo hitat tong. Adong do? Adong otik. Adong otikin na. Alania hagabi anak hasian mui. Ala burju, ala mamalo manubuk roham, manubuk doda, dan membuat rohate, setung mago rohaman non, manubuk do, holar rohamu sa gereja lo jadi bereng, ku ambilkan minum mah, habe nasingon, nasa denari, dan perdulion, marmiami do asik, di kamar na marmiam game, totu. Barangkali itu menjadi hasian. Ale di bagasar roham mayate. Unang patuduhon. Tuaka haha anggina. Jangan kita tunjukkan dengan perlakuan kita juga. Seperti Yakub yang memperlakukan Esau dan Ishak. Yaitu istrinya. Setehe istri ini si Yakub. Kok si Sarah? Ribka, molo bahasa Batak, Rebeka, marasing kan holong na. Marasing do holong ni si Ishak.
Tu si Esau dohot si Yakupi marasing doholong ni si Yakub tu isenang. Tu si Joseph ido na cemburu. Akahaha ang ginay. Asa sungunido nang dibagasan turupukon naking di hati dakon parpesal mendo anak kasihan ni debatado aw. Ditangihon debatado tangi aku molo martangi yang au tu ibana. Matua ditangihon jauh bado molo hujau ibana. Bahkan didok di ayat walu amang dohot inang. Gumodang dolas ni rohaku dilehoko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Alanido ikon bahenot tadohita anak hasian ni debata. Iku bahenot tadohita anak hasian ni debata. Buha asaboy anak hasian ni debata hita ikon takas do holan jahoba hasi holata. Ikon takas do ibana mangulu di rohata. Jala ikon takas do tahati dakon tidak lewat satu detik pun tanpa Tuhan bersama-sama di dalam hidupku. Tidak lewat satu hari pun tanpa persekutuanku dengan Tuhan melalui doa dan firman-Nya. Pasomal-somal madirim Tuhan daulaton. Songona hudok kami naking molo tapasomal molo sipata songona marminggu somal marminggu molo dang somal molo absen hita sehari kita merasa ada yang hilang. Apa ya kayak enggak enak aku hari ini. Ada yang hilang rasanya. Asa gabi anak kasihan ni debata hita. Bahkan didok naking gambaranna tu sogor pe gumodang dolas ni rohaku di lehoko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Molo gotilon murado tatusyo nate amang do inang hamuak kalansia. Molo na sorang di sodang etu si bei. Aha gotilon ni. Sungod dia dolas ni rohani gotilon amang do inang. Sungod dia dolas ni rohani gotilon dang dihilala be. Udan dohot mataniari i. Dang dihilala ibana belojana na mangulay, na mangobaki, na mangalukui, na manisir haumai. Dang dihilala ibana be na marsuani, dang dihilala ibana be na marbaboi. Ketika panen tiba, gotilon tiba. Dang dihilala ibana be parukilon na masa di bagasan ngoluna. Moloro gotiloni. Idoban na dido Apostel Paulus. Dang sadia si taonokon martibakon hasangapon sugut. Martibakon hasangapon sugut. Dang sadia penderitaan minang. Tung perupani satabi hita manami na nami ngaruhet-ruhet si majujat tayate. Batang yang muna doi pangiduhamu gajang umur muna. Itu kan? Au pe hubangido do gajang umurhu. Alai kon siap mau martongkat atenang. Iya. Tang yang muna di halat coma. Itu kemuliaan ninna di pesalmeni. Unang marung ungut. Alai unang tasalahon nak kaya nak kota. Sodong manaruhon nawi ng padita, lolar lalansia. Dang adong manaruhon nawi ng padita, lahumar minggu nina. Budang grep. Telepon dong amu, pesan jo grep 2 tahun. Jadi mau lihat nang, kita pakai itu teknologi sekarang ini. Dang diboto inang, dang diboto hakmu amang telepon dong amu lansia na boy. Akan aposo, ambilkan dulu grepku.
Sahat tu gerejon. Mula penosongoni. Grepkan. Unang marungungut tita. Unang marungungut tamu. Molo dang diboto hamu mabuat grepi. Nang nunjago hamu amang. Inang 3 jaman diikuti hamu. Jaman ahado tehe. Ang binoto be jaman nahay, jaman penjajahan, jaman naswadong lampu na julo ate. Lampu teplok. Di sidungo, marbirong sude. Ya kan? Gihilalamu deh merdalapat. Bamarga do sipato siapat. Molo sikola dihadak kadang dui. Saha di sikola dipakai, mula sikola ditenteng muse. Dok mapak nai. Luka asal masih patunai boyo 6 tahun dipakai. Ena lubang dotong ibaik kan? Sengaja do belga dibuat. Dungi ibaik maharotas. Pameka eka dotong iba mamakke kan? Alelas duruha di si. Ipe sepatu karet duna julu. Ale ngaromu sepatu karet di sonari. Iya, sepatu ni paderes ahi tehe. Kareti kasongoni duna julu. Molak kena tubuh di sodang di boto betuan nami. Hamina dihitaan doa te inang amang makanya bangga. Kau bangga do hamu HP dinikmati hamu dope. Zaman teknologi. Era digital tado konsonari. Generasi aru te X do manang iye sonari. Milenial. Halat cumai amang do inang. Hamole tehon mai asini rohani jauh badoi. Jalai kodohonot tado anak kasihan ni debata doau. Hidu wana di loas debata mangulu rasi rasa sadarion anak kasihan na doau. Jalai komerlas ni roha doau molo juppa sogot gotiloni di tonga-tonga ni nguluku. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami, moliate di pasahat rohanami Tuhan. Huilalahami do Tuhan, gok asini rohamdo, namanggohi roha, pikiran dohot ngulu nami. Di tonga-tonga di perdalan nami di portibion. Los ido di hati dakon para pesalmen. Ido bana semarhaposan tu Jehovah ibana. Nang piraga makaparukilon hamaolon. Dohot terop akan makasugohon ibana. Patubu-tubu hata gabus tu ibana. Maka tidakon barita na sositong taringo tu ibana. Alaiholan tuhodo ibana marhaporusan. Gabi boy sonang. Nok si malolong na. Dina dipapeak ibana daging na. Di podoman nai. Asalos ido Tuhan nang tuhami di bagasan tikyon. Tuho mahu pasat hami diri nami. Tuho mahami marhaporusan mangasahon asini roham dihagalion hahurangan nami. Doho disudia keragam parukilon nahuadopi hami. Urupi hami Tuhan. Maka monakon saluhut nai. Sudia karuas ni huriam. Sia namet-met nama godang nama tua. Sahatu na lansia. Namarlas ni roha. Menikmati masa-masa tua mereka. Rap dohot sudia kapoparan nasida. Paloas nasida maka tidakon. Gok asini roham do ngulu nasida Tuhan. Cela mangasahon asini roham do nasida. Lahu manusun perdalanan ni ngulu. Di tonga-tonga ni portibion. Mauliate ma disaluhut na Tuhan. Jala mauliate ma molo di paloaso. Di bagasan tikon merlas ni roha ruas ni huriam. Makalason ari hatu tubuh di nasida. Dohot makalason 5 hari perkawinan nasida di bagasan mingguon. Tabayom makapasu-pasum. Tabayom akalas ni roha. Pasu-pasu di parrumah tanggaon. Pasu-pasu nang di gajang ni umur. Hahipason di nasida. Asa totong marlas ni roha nasida. Di tonga-tonga ni ngulu nasida rap dohot Tuhani. Cela marlas ni roha hami Tuhan. Di bagas antikyon di databar ruas ni huriam. 2 keluarga Tampu Bolon. Dohot keluarga sianipar. Pasu-pasu nasida. Asa gabi ruas na mangulu di tonga-tonga ni huriam. Jala totong Tuhan marhaposan
tuho di bagasan perdalanan ni ngulu ni keluarga nasida. Los di bagasan tikyon Tuhan martangiang hami. Tua karuas ni huriam na di bagasan parukilon. Dohot na mga dopi ragam ni parsahiton. Homa Tuhan na madongani mangurupi nasida. Inang Nyonya Manik Loise Blendina boru panggabean. Nyonya P Pancaitan Jojor boru simatupang. Evertus Ronald Simajuntak. Sintuain Senior MH Sihombing. Nyonya Nelly Frida Siagian boru Lumbantobing. Dr. Randus Iwan BM Tampu Bolon. Sahat na 70. Nyonya MH Tambunan N boru Simajuntak. Nyonya Hutahayan Helmina boru Siagian. Toni Nahal Hutapea. Ridwan Irianto Situmorang. Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina boru Sirait. Doho sudia karuas ni huriam. Na subuhi guari hami sada-sada. Papos rohana sida holan marhaporusan tuho. Di bagasan hagaleon ni pamatang dohot akan nahacit na ni hilala na sida. Asaw nang talu na sida. Di bagasan si taunoni. Alaragam do cara ni sibolis mabuat las ni rohanami sianho. Alani Tuhan, pargugoy pamonang nasida, jalalehon hamamalum di nasida ditikina. Tuhan debata amanami, tuho mahupasat hami, nang keluarga na mga dopi, imahamatian, keluarga marpaung, nang kidadikon ni inanami inang Nyonya Rumondang marpaung boru silain, yanakon, poparan na saluhutna, pargugoy urupi apuli nasida, di bagasan habot ni roha nasida. Asa margogo nasida manoruson pardalanan ni ngulu. Nanaing siuruton nasida dope di tonga-tonga ni keluargai. Moliate matuhan. Tuho mahupasat kami saluhutna. Ulaon nami di bagasan saminggon. Do sudi akan nahusakapi hami. Asa hobar tu sakap ni roham. Puji maguarmu. Alaniasi dohot denggan ni basam. Mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhite na maredde hita sian bukede 735 ayat sada dohot ayat na mangihut laus tapasahat maapeliat atujulu. Jesus hapus aku unang mapasombu au dihapun jungan dinasomardongan otokong dengaku di padalan aku Jesus hapus aku unang pasombu utok tong dong aku di padalan aku Jesus hapus aku unang pasombu. Sambing rajaku odolo aku naposom doau di harajaonmu sonang marohaku dung takas diau oh sambing rajaku Jawa Allah aku sonang barohaku dung takas diau oh sambing rajaku Jala Allah aku.
Jeng mahita saluhutna. Nagugong budarna mamitori hita aka asiroha masa di pardosa nagugong budarna mamitori hita aka asiroha masa di pardosa. Tatangyakon ma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na muliutus. Kupasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mega uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon mi tondera di pamataku osadot gogoki rodi salut artaku upasahat itu nasun satonku Alea manami na di Banua Gijang. Sai penorbadia makuarmu. Sero maharajaonmu. Sesaut melomoni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho duna puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon salileng dileleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. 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 Kami saluhut nama kubasi permingguan di pukul 7.30 pasahaton tu sude ruas di Huria na mengikuti permingguan di tongani bagas tabe nang di gerejaon dohonon nami ma tu hita saluhutna amanginang selamat hari Minggu ma di hita saluhutna horas.